Tongko sang lukurok shal kedegma romoi bot chimino rei tongkha manthaikible mania. Hapang phayo hapang slaijak thango. Fiaba slaijak ya tongko sang lukurokni talika. Mania shepshap mania nangjangnai tei kaham. Maya thanglai khlaina bagai lama kaham. Chongbari ganao phaike lukurokni nok nogo thagei. Lama rwnai tei rwnai jeng firang rwnai nei. Kok rwlayo khlaitai jora phaike naisik phano nailaya lukurokno. Amhaino koktoma nokjak firokha tini thamsi salmari sangrong thalo. Thanglai khlaimani lama belaino hamya. Hamya hinfano abo chuklak tamoni himale lama hamya phano greibai baksa ungjak o lama abo kare kalbat tei rwngnok rokni halokbo ungjak hamya amhaino magbili kase phokya sangrong salo mandai blok ni bising khopjangnai NEC colony ni simi tuisallai yakungbai himui lama par ungui layo NEC colony amchini lukurok watini jorawa thanglai khlaimaya thango alamati nangma jorawa horbo thanai Birindia tei ambulance malkhungrokbo phaina phano chogya olamate hapang tuidul nai rok phaiei nai thango fia samung mongsabo khlaijagya NEC colony amchio tongo khong chisni nukhni borokni o jingjalni kokno tui kokthumni boskango phaiei sapaikha amcheni lukurok tabok nai theyangkha lukurokni o jingjalni kok khnawi tamo yapri romno hapang eba haikenoda tongwi ma tongno NEC amchini lukurok abono nai theitabo noni tai lama to tonglai sujaknai Gurui abono ni tei kotor hongke basmi ta tongta tui kotor ke basumaya emne biri songni bagi sasanka han jagya sanai kiru ge maya ngenoro sakhamero ngke baket langsa hang ta onya ke ko basulai ju basulaye sorok lai ke ba gari ba thana ta busu family tong asong lo jang samani busu ki yang soi gor ta ka tai yang go tonggo ayang go pas gor sangane pas ora ba ya ko ba gasno ngo tongtana ngai school logo ke bike tha yang ting thang school ba yang din thango kosto rongya noro thanglai sukhayani kosto tonggo tam khancha ta noro boot thamna maro junga bu tawa tuma bo mar ba ro lai kan o jagar wo ge MLA nor sa sakan noni lama thike rona bage anai kiri noni o kamini mungtamo ki mo thabela po mo jakla te ni si ta Thanai CPIM ne amala hongko to MLA ro kon to phai nai tham je mono biris khlai ne lama khlai ne dui bar nai thakya kuno ngkung ya ba hain thangka ngai tau to alka phai kwa ngai bor kai tau pon to kuno phanyai kri khota abon bagai sana ngko lama emne busu family tong sakaro ko sakade mo to sin mo ne si wa chba o ngko khuonyo emne kawana chorong no nge tarpore kai noro thanglai sukhayani office ka se thanglai sukhaina ka baki thanglai ko hakin thanglai jata hakin thanglai yo ngai tui kaya ngai ba yang mura kaya hakai ta chung sa lama tong hajam ka sai hakai sakham nok ro thana ka baki lai su ti ko to ro ko hakai malai suta ma thang ya ti ko ta tui ba su yang ka hakai mura ka sai uru ta chung sa soling lama tong ayang tikit ma thanglai ja ai ti gari ro ka sak jago ma yang ti ke emne shortcut ne himlai yang kai shortcut ngai chung kai cho lai su ja ya din mo yang ngai to phono CPIM ne amalo hongkai to bro MLA ro pon to phai nai thang ba ja mo lama khlai na ne lama to yang khlai jak no tam kai ki konta ga apro bro nai malang mani bro khlai malang liya bor khai malang ni malang liya ne noni o am sa ni MLA chona te burma je ta phai te na phika nai phia tabun ni kai nai phia ko noni o kam ni mung tamo NEC colony bo ponchait mission kalai pon thablok phang block kai man da cha ni mung lok khang